ఏ బాబాయ్ శాంతారావు, మీరు వెనక్కి వెళ్ళిపోండి. బ్యాచ్ బ్యాచ్ వెళ్ళిపోండి. అదే ట్రైన్ వస్తుంది. ఇంకో ట్రైన్. Dir la, kouma nou trouve, enn rev finn vinn realite. Right? Premie fwa, nou trouv, donk, le premie trin finn roule lor ray. E zordi nou finn fer L&T. La mo ena bann ofisie L&T ek Mel, mwa avek CAF. Zot finn fer enn, seki nou apel enn dynamic testing. Zot finn roul anviron 2 kilomet. Zot inn ale, kouma dir, a enn vites ki kapav teste trin la. E zot finn teste tou so bann karakteristik. E donk, tou finn pas tre bien. Ok? E zot finn pran depi kot depo, zot inn ale ziska kot Chebel. E la, demin, zot pou rekontigne, zot pou refer li, zot pou re-ale, ale vini, zot pou teste tou so bann karakteristik, zot pou teste so frin, so performans, apre zot pou gete, apre, ainsi de suite, zot pou osi, zot pou get so vites, zot pou re-ale, zot pou ogmant so vites, zot pou rekontigne disi vandredi, samdi, dimans. E osi, mo bizin souligne ke se la premie fwa ki zot inn resi roul trin la avek servi so elektrik, donk, so bann, so overhead line equipment. Savedir so, seki nou apel so bann kateneri. Sa, ok? Le point près pour le 30 septembre. Nou touzour on track pou le 30 septanm. La, sa dynamic testing la, pou sa premie trin la. Apre, kouma sa fini, nou pou teste le segon trin. Apre, pa bliye, nou ena de trin ankor ki pe vini le 2 septanm.